tugira amahoro iterambere rifatiye ku isuku ryiza mu kibano cyo muri komine Mugina. Nk'uko rero mubibona uyu munsi turafise akanyamuneza ko kwakira aba bantu baje baciye cyangwa se bari mu runani rw'iradiyo ubutumwa bw'amahoro, bakaba baje kuremesha ikiganiro hano Inyeshenza ku mutumba wa Rugajo, zone Rugajo, komine Mugina, kugira bayage na twebwe abene gihugu muri komine Mugina kubijanye n'agateka kazina mugore canke se kubijanye no gukinga amabi afatiye ku gitsina. Nagira nsabe rero abene gihugu mwese muri ngaha mumfashe tubaha amashi, kubera umuntu wa mbere mwiza ni umuntu aguha ubumenyi, ni umuntu aguhugura, ni umuntu akwigisha akakwiza icyo utaruzi, kuko uwo abaguhaye ingabire idasanzwe uzokwama wikorako niyo atoba akibarizwa aho hantu. Hanyuma rero sabe abari hirya no hino mwegeye, mwabonye ko hambavu y'inyigisho zo kuronka baraza kubaza ibibazo. Ibyo bibazo uza kugitora baramuha agashimwe akacanke kariya kugira ngo ntatahe imvumure ku nguvu z'ibibazo aba yakoresheje. Amashi menshi cyane, amashi menshi cyane. Nkuko mubyumvise banyakubahwa bamaze kubivuga, hano turi muri komini yahe? Turi muri komini yahe? Intara yahe? Mugina oye! Mugina oye! Radio ubutumwa bw'amahoro oye! Fida oye! Amashi menshi cyane. Ego rero akagutevya rero tugomba rero mwe mutugene twumvirize. Bavuze ati hariho inyigisho z'umuhinga, aho tudatevye tugomba tuzumvirize zivuge ibibazo biza kuva ngaho nyene. Ikibazo ca mbere mube maso muragitora, ntihagira agashimwe gasubira inyuma ndabasabye, sivyo? Turabyumvikanye, uza kugitoragire ngwe mwumvirize neza. Muganga Christophe yavuze amabi menshi yihohoterwa bifatiye ku gitsina, vugamwo amabi ane gusa. Nikuze Happiness. Ubwa mbere hariho gufatwa ku ngufu, hariho kurongoza ku ngufu, kurongoza umwana cyangwa umwana ku ngufu, hakaba guturirwa no gukubitwa. Ubwa kabiri hariho kurongoza umwana ku ngufu atarabishaka. Ubwa gatatu hariho guturirwa, umuntu akamuturira kubera ko ari kamuhohotera. Hariho no gukubitwa. Hajya wari wavuze ngo akazina kawe ninde? Nikuze Happiness. Happiness aragitoye. Happiness amashimashi. Happiness Janine umunezero nyene. Happiness aragitoye kabisa. Happiness mushikirize udushibuka butetwiwe. Ego Janine umuhaye iraruzi umuhaye Janine. Happiness Yamuhaye kotegisi bari babivuze kugira ngo bashobore kwisukura neza ku mubiri. Urabyumva nawe? Yamuhaye n'agasabuni ko kumesura muri zuba nyinshi yashu n'ibiki byose. Namuhaye na pampers ashobora kuba urafise umwana mbega. None wiyumva gute? Numva ryohewe. Yarose n'umutaka kwifuka izuba.